Hi. Oh hiau Tuhan mari tehatami. Oh hiau Tuhan mari tehatami. Songon hudona rumah doa Tuhan di sumurmi. Go hiau Tuhan mari tehatami. Saluhut nama hita ruas ni huriata di bagasan dame do las ni roha di parsauran perminggota di hari sadarion. Songoni marak saluhut na ruas ni huriata di bagas tabe. Napatu pahon permingguan. Songoni manak kita na hadir di bagas joron itu hatta di mandogoton. Tapa uduk jal tapa serek marohata martang yang mahita. Marhite-hite gowarni debata ama. Doot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doot gowarni to di porbadian na tumo palangit dohot tanoon. Di pasaurhon madame na tutod di tabe. Amen rap kita madoktang yang tay. Ali Yesus Tuhan nami. Bereng hami nadison. Pinar mahamido hami saluhu na nadison. Saya siro ham di hami saya pangulu hamion. Amin. Marede kita sian buku de nomor 565. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan asorat, asa hupasonak kamu, jakon hamu ma awaku, marguru ma hamu tuau, aina labok doau jalan aserep marroha, asa dapotan hasonangan todimuna, martang yang mahita. Ale debatana sokal jalan abadia, mauliate mahudok hami tuho, alanong disodangi ho marhite-hite hatam. Dopakom mabohim tuhami. Jala perbadiai mahami. Marhite-hite todimi. Lahu madalani ngolu namion. Togu-togu mahami asaunang manibil hami siya dalam munatigori. Dohot nasitongi. Pargugoi mahami. Lahoho
Asa totong hot haporsyaw nami, diho sa lilengi ngolu nami. Amen. Didongani Tuhan debata mahita sa luhutna. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, Tajahama hatani debata sikat nipatik dihita sadarion natar surat di poda tolu ayat na palimahon. Marhaposat tu Jehovah mahosian nasaroham. Jala unang marpangusadea kotu pikiranmu sadiri. Ido sahatna rap hita mangidogogo. Ale Tuhan debata sai pergugui mahami. Mangulau na hobar tu hatami. Amin. Maret de hita siap buku de nomor 172. Ale Tuhan debata amanamina di banua gijang. Para si roha midahalak na dangol. Narodo hami perdosa tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Ima akan nasian tubuh-tubuh ni roha nami akan naroai. Dosian pakatayon nami nasoture. Dosian pangalasyon nami di hatam. Ro di hisap-hisap ni daging nami nasailaon. Na tersolsol bagi rohami nuaing ala jot hulaun hami akan namaralo tulomo ni roham. Alani tamasi tutunian hona uhum hami. Tung labas ni roham sabing do ubayan sumago hami. Ope, saya si maroham di hami. Sayunang balos sotu hami hobar tu dosa nami. Saya sama dosa nami ala naung muse mudarnya nakaholongan ni roham. Duluk Golgata, agup ni saidongani mahami, ingani marohanami marhite hite tordimi, asalam ture roha dohot parangenami tujuloanon hobar tulomo ni roham, di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Bigima baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Songon sitong na mangulwa hunin na Tuhan Jehovah. Tung nasulomodo rohakku midah mamate ni halak parjahat. So ikon midah memulak ni parjahat itu madikod dalana. Asa mangulu ibana. Asa ngapom ma di debata na di gijang. Amin. Maredehita sian buku de nomor 356.
huta di manogoton imana gabe patujulu ni jamita tersuara siap pesalmen 110 sada mamukka mai sada sa rodiai 10 tajahama mar soring haleluya pujiokku ma Jehovah sian nasa roha diluhutan ni akka partigor dohot di huriai Galgado aka pambainan ni Jehovah hinaluhuton ni sude akan alomo roha disi hamuliao dohot hasangapod do parulaon nai jalahot do jongjong hati koran nai salilengi lelengna nungan dibain ibana sada parningotan ni halongangan akan nabi nainang pertingkan basa jala para siroha do Jehovah nunga diparbohali akan nama kabiari ibana diingok do padan binahen nai ro di salilengi lelengna nunga dipabotohon tu bangsona gogo ni pabayanan nai mangalehon tu nasida perjabaran ni aka parbegu asitongan dohot uhum do aka pabahenan di tanganna sitong do sude aka patik nai Odo akai ro di salileng-lelengna dibahin di akai bagasan sitongan dohot habonaro nunga ditongoson ibana haluaut tu bangsona dipatikod do padan binahen nai salilengi lelengna nabadia jalana sokal do kuarna biar mida Jehovah do parmulaan ni habisuhon maruli habistaran nasumurung do sude akan mangulahosa odo baritarani ro di salileng-lelengna ido sahatna martua mahalak na ubege jala na upeop hatani di bata amin maredde hitasian buku edde nomor 475 tidak koma hapor siau tai martang yang mahita dia dopan ni debata au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosa natu mapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana ni tubuhan ni si Maria nagabe-gabe siatot di perbadia adorang suabubuhan ido tuatan na tumaon na birni panghukuman di silatus nama te terpajar do ibandi hapnor silang natua tu banwatoro dong ditano namulak mangulu di hari patuluhon nama naik susur lahundu siamu debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosa ni disima ibana pai mamulak suku tutano on mangung mialak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jaladok sada huria na badia Uriha to penelak Kristen akan abadia do diasani dosa do dihatai na mandok mulak mangulu suku daging ni alak nang mate do dihanguluan na sudah amin mare dehita siap buku de 460 sada Asa sai talu sude musuh
Ama nami, nausok pahami marhiti Jesus Kristus, si balua kami. Apala ditikyot Tuhan marpungu kami di son. Akka yanak komu nani kaolongan ni roham. Alania li Tuhan, nina baribadah kami apala ditikyon. Lehon ma hatorangan ni pikiran di kami. Say ramoti kami sa luhut na Tuhan. Asa buyat tu si kami hatam nang sitang ekonom nami. Asimaro kami Tuhan. Marhiti Jesus Kristus martangyang kami. Amen. Salom dihita saluhutna. Hata ni dibata nagabe jamita di bingkutta sadarion. Di mana tersurat di buku Lukas 4 ayat 70 sada sa rodi 77. Lasta tayuti hukma. Jadi tuat maibana tuhuta Kapernaum na di Galilea. Diajari mana sida jupa ari sabat. Gabelongang dorohana sida ubigi pudana. Ay marsahala do jamitanay. Jala adong ma di perguruan ni sadahalak pertod di nahodar. Marsuara na gogo na niyang bukon. Oy Jesus nasian Nazaret. Marhua ho Tuhami. Narodo ho habe mangago hami. Hutanda do. Nabadia ni debatado ho. Alai disonggahi Jesus doibana. Didokma. Sipo. Ruar maho sianibana. Jala tuto tonga ima disepat tuto dina. Doibana di bahi. Jadi longang marohana sida saluhutna. Gabe masih padohan ma nasida. Nabohan. Mardongan huaso, dohot gogo, dipaksa akato dinahodar, gabe ruar. Jelasar mabarita na tu nasa inganan kumaliang. Dosa na taidehon sunguni lang kadungan dari jauhna masing-masing. Selama hari Minggu madi kita. Ia tema ni jami tatta di Minggu ta sadarion imana di guari Minggu Septuagesima. Gukwaso do hatani Tuhan Yesus. Mulu di bahasa Indonesia di dok perkataan Yesus yang penuh kuasa. Alia dong dosa ada ayat nanang si Piopo tarupani ujahahom maju
na tersurat di Yohanes 1 ayat 10. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi hui dahami mahasangaponna ima hasangapon ni anak sesada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan. Artinya ayaton bui majo tatiuk jorupani adong du hubungan yonan di bagasan jami takta sedarion. Ya kadongan ia Tuhan Yesus na tuak di mana tu luat Kapernaum. Ya Kapernaum sada hutan amek di luat Galilea. Boy dohonon sada tempat sinagoge. Tu sido lao Tuhan Yesus ditiki hari Sabat di hatorangan naon. Imana tu si mengajari berjamita jala atar somal do rupani setiap naro tu tempati tu yang anane atar di pajolo do akka tamue na dianggap na bui makatahon hatani di bata tersongoni manoeng dohot tu Yesus do jala dang obbe na pertama kali rupani Yesus ro tu Kapernaum tu na di luar Galilea nunga beberapa kali sebelumnya ro tu hatta Yesus tu sinagogeon ye sinagogeon sarupa doon dot pertemuan ni akan aporsea di halak Yahudi jala molonga arong rupani hati hai sekitar 10 kakak 10 keluarga na naing mabain pertemuan persekutuan dibentuk nasida ma sada sinagoge alana atardaudo molo naing beribadat nasida lao tu huta Jerusalem ima na adong bagas joro di tiki damang dainang nani hawolongan di bagasan Kristus Yesus tiki Yesus langsung mengunjungi sinagogeon artinya mengajar di mana adong donak kaneng di sol di ayat 32 gabelongang torohana sida UBG poldana ay marsahala do jamitanai adong perbandingan rupani molo akka halak Parisi doho si boto surat maka tahun hata ni dibara di bagasan sinagogeon sai totong do di dokon songon hata ni debata nama dok ia molo Yesus madokon hatana na tutu si tutu do na hurokono tuhamu omma apalah hata na selalu ditampilkan di Yesus budut rupani tapamanat taparate-atehon dia ka ayat-ayat na asing molo Yesus makatahon hatana tu aka natorok jadi luar biasa mulu pengajaran ni Yesuson sangat berbeda dengan pengajaran yang kana asing songon halak Parisi marang na si boto surat ahli Taurat bui tabereng rupani bahwasana pengajaran ni Yesuson mempunyai otoritas yang sangat berwibawa surgawi. Jadi imana di patuduhon
ni pengajaran ni Yesus nang dihirapi ditikil. Nah, ditikil nara mengajari Yesus di bagas sinagoge na di Kapernaum. Adong dulu ada kejadian na terjadi rupanya nama bahin situasi yang menggemparkan. Nah, main ima di ayat 30 arong ma di perguruan ni sadahalak pertod di nahodar marsuara nagogo diangguk kuma. Oi Yesus nasian Nasaret, mertua ho tu kami. Narodo ho hati mengaku kami. Tu tanda do, nabi dia ni debatado. Tiba-tiba rupanya arong partod dinahodar ro madokon. Mulo tabayak ko rupanya sonari. Di perkumpulan tau di perpungut lah sedari tiba-tiba ada roh sahalah marsuara na guru secara otomatis si tarupani kumamereng tu si siwi ai sedo enagohado pasti ada suku-suku di kita jalan membain kehebohan do ni situasi do rupani jolma nasongono. Damang dainang nanihulungan di bagasan Kristus. Adong hal na menarik rupanya di soon nakaningan di perjulo di do rupani halat Yahudi macai longang dorohana sida mabigi hata ni Yesus tiki berjamita mabai pengajaran tunasida mahasani Yesus nagu kuaso. Jadi tabereng ternyata nakulah jolma na magbigi jamita ni Yesus on tadi. Disot tidak tiba-tiba muncul sadahala partod dinahodar. Partod dinahodaron na kerasukan setan. Jadi halak na kerasukan setan mon, ia ditanda musedo Yesusi. Songon atar surat nakaninga di ayat 34. Oi, Yesus naro wabeho mengaku hamina. Jelas-jelas bidok kondison hutan dadoh. Nabadian ini batado. Nah, ada pengakuan sian partod dinahodaron bahwa sana Yesusi nabadia sian debata. Nah, di soal di pasulu kita bahwa sibulis be jelas-jelas ita dari mana do isi Tuhan Yesus. Jela di do aina nang mabinasa ho hamidu ho dita kadongan hani haporsiaon di bagasan Yesus Kristus di son na dinahodar nakaningan jelas do adong pengakuan na Tuhan Yesus. Alai molo na margoar setan manang na sibulis tetak lo setan. Nah, di soma ipatulungan Yesus rupanya imana bahwa Yesus tahu membain sada ketegasan tu
pertodina hodaron. Itu benar di pola disonggak Yesus songon nata surat di ayat 35. Sipo luar maho sanibana. So ketegasan ni Tuhan Yesus rupanya tidak ada tereng aling-aling. Jadi mulut si bolison dangadong per. Sungi manoengon na diok naon. Mulut si bolis patetak si bolis. Setan ya tetap setan. Harus tegas. Jadi keluar dotong pudina hodar makaning setan itu keluar tanpa dang mahua ibana di bahan, artinya nadi songgopi mana sinak kanengani dang mahua tetap dalam keadaan sehat. Holan isap atau dopak tongatongani aka jolma nasoropi. Jadi dung dibereng akan nasoropi kejadian ini. Balamu tebalong matong jolma nasoropi mangide. Lima nak kanengan di ayat 70. Tebalongang marohana sida salukna. Gabe masih padohan mana sida. Ay nawahado oh. Mardungan huaso do guguni paksak katordina hodar. Gabe ruardo. Ya, artinya terjadi menjadi halonga ngabulut diaka jolmana torok narong di sinagogi. Ai di bodoh diusir setan jela haruar. HP molo ditikti pada saat itu molo adong misalnya partodina hodar untuk mengusir setan yang ada yang datang kepada mereka ini dang boy holak kata hara songoni gimana terjadi pada waktu itu. Jadi biasanya saya dong do ibek kalaki berupa acara-acara khusus, baik berupa makanan yang spesial, do acara termasuk mistisma rupanya. HP na di patulu Tuhan Yesus pada saat ini holan hata samping do di dokol sipo luar rosani luar si bolis nak kanengan ido mabaen jolmai semakin longang marohana sida mangida kejadian ini dihita dia karongan nasaha aduh persiajaran nanaing dapok tak dihita khususnya di minggu Septuagesima 70 hari sebelum hari kebangkitan Yesus. Gudang dohal na di batulu di jamidor rupani tuhit na boy si bototta alai niodol homa beberapa hal na paling utama bagian na berjolo didok tuhita patuduhon ma dirimu songon pangajar namar sahala didok tuhita saluhuna patuduhon dirimu pengajar yang berwibawa namar sahala bahasa kok pengajar artinya hatau dos dohita saluhutna bawa buru-buru ama-ama ina-ina namagodang danak saluhutna hita dos dijoloni Tuhani jala omana dipangido rupani di hita gabe pengajar do hita saluhutna pengajar untuk
di lingkungan sekeliling ta, pengajar toh kayana kota, toh kadongata. Nah, minimal pengajar untuk diri kita sendiri. Dia kadongan nani haulongan di bagasan Kristus. Yesus mengajar nakaningan macai mabain sada halongan abul waktu nau bigisa. Pas bui terjadi songoni. Bui rupanya tak cek jo songodi do pengajaran namar sahala nabi ini Tuhan Yesuson. Mulut tabain orang rupanya bahasa dari pengajaran ini Tuhan Yesus bersalah. Mungkin secara spontan lah kita medok pun, nggak jelas deh, Tuhan Yesus sih, Tuhan di mana? Nah, mungkin kita berkata seperti itu. Nah, adong rohal si parahonota, puasa terjadi songoni, artinya tabereng jo sisi ini Tuhan Yesus sian sisi hajol maun di mana? Alana Yesus jol masih itu di mana? Nah, ison molohu taparate-ate rupani mana? Yesus mengajar artinya sesuai doi mana pakkatayonna doho tu perbuatan didokon manang nasongo dia pe di hatahon mana jala ido diulahot tu hatta Yesus dari sisi kemanusiaan na perlu tateladani rupani sian ibana nungabohanoy kita artinya kita sendiri mangari-mangrimangi ngasungul dia kita sebagai saudara pelayan, apakah kita sudah menunjukkan suatu ibawa kuasa rohani? Nah itu kita sendiri nama Tuhoni. Baik selaku jemaat rupani kita, asa unang selalu kita mengandalkan diri sendiri. Nah, jangan mengandalkan diri sendiri. Dari sokna mengandalkan diri sendiri artinya AHP menjadi milik kita sendiri. Baik gogo, baik pikiran, bahkan titel yang kita sandang sekalipun itu jangan kita andalkan ketika kita dalam pelayanan. Nah, MP sebenarnya sesudahnya ini berguna artinya dalam membantu pelayanan. Nah, jadi bermanfaat. Alai unang gabe menjadi satu yang kita andalkan, kita banggakan. Oma molo di jami takuna lewat haro hudok rupani molo nunga sa sesuai ahanata rancang berjalan dengan sebagaimana mestinya baunang gebe merasa hita arsitek ni ngulon kan hidup hudok ini. Nah, jadi dosdo nanidok nalison jangan kita mengandalkan diri kita sendiri apapun yang kita rancang itu ay benar di luas debata loro terjadi, makanya bisa terjadi. Nah, itu artinya yang kita andalkan itu adalah Tuhan kita. Ima sebagai bagian na parjolo na yang sipatulu honota sebagai pengajar na berwibawa na marsahala kita di tonga-tonga ni ngoduta. Nabadua hon hati-hati asa maksudnya kita hati-hati kita
setan juga memasuki bait Allah atau tempat suci. Omana pedua hon nagabi na perlu terenungkan rupanya. Tapi orang nak kaningan di sinagoge, mulu sinagoge on ima tempat suci ni hala orang Yahudi. Di sando halaki marsi ajar hatani de bata. Jadi tiba-tiba adong rosa ada per todina hodar menggugai acara Nina Sida di TKI, di mana mabain kacau, terganggu ma acara di peribadatan Nina Sida. Jadi Oma rupanya di bawah atau kita bawah sana, ya mungkin saja pada saat ini di dalam pertemuan kita ini, ya kita tidak tahu si setan lekaningan adong do di son melayang-melayang gimana, manangi-nangi, mamereng-mereng si tahun. Cuman dia tidak punya otoritas karena kita percayakan menggambarkannya kita lekaningan semula isan konsistori saat di tak percaya on sudi ibadah tahun di bagasan pengawasan atas Tuhan Yesus. Om mana taha percaya, makanya kita sedang diganggu. Jadi, boy do diganggu, boy saja do diganggu. Ayo mulu sering rupani, mulu ya taparruahon, mulu tiki adong merjamita, ulu gaur di bangku kan, masih bui dan masih ada mungkin hal seperti itu. Ada yang mulu tiki memang, madang adong ala itu hitam. Apalah semari. Nah, bahkan di keluarga sendiri kita ikut hati-hati do di son. Alana setan nakaningan juga berusaha do membuat kacau balau setiap keluarga. Gudang lo cara nari pakai si polisi setan nakaningan ini mengarasuki anggota keluarga. Tidak selalu persoalan besar dan rumit. Nah, artinya coba kita pikirkan, mungkin ada nih hal-hal yang sepele kadang-kadang ini bisa memicu persoalan di dalam keluarga. Tawais julu sada contoh. Contoh kebiasaan misalnya songon odol apa namanya untuk obat sikat gigi. Nah, dalam hal pemakaian odol, contoh si bapak di dalam rumah dia biasa memicit mulai dari ujung, dari belakang, kan? Nah, HP si ibu sembarang saja, suka-sukanya mau di depan mau di tengah. Demikian juga anak. Nah, itu kan hal kecil. Bagaimana? Mungkin si bapak berpikir bagaimana ini digunakan secara ekonomis. HP nasing ya bagaimana pemakaiannya bukan masalah ekonomisnya yang dipikirkan, tapi bagaimana gampang menggunakan kan gitu. Jadi hal kecilon lekaning begitu misalnya dipantau, ini beli perbedaan bisa hal namet itu hal kecil itu. Dan bahkan hal-hal yang lain. Makanya di son asa hati-hati kita. Unang olo kita di baju-juju si polisi. Jadi ikut taka harus kita kalahkan dia. Itu nari son. Molo tabereng jo rupani coba jo tabereng di sada Musa 4 ayat itu. Sada Musa 4 ayat itu. Coba dibantu satu orang membacakan.
mau lihat deh, ucaha sebulan mai di bahasa Indonesia, asam murah tatusi. Apakah kamu tidak akan berseri jika engkau berbuat baik? Tetapi jika engkau tidak berbuat baik, dosa sudah mengintip di depan pintu. Ia sangat menggoda engkau, tetapi engkau harus berkuasa atasnya. Jadi tergaris bawahi rupanya harus berkuasa atasnya. Ikon hodo mangarajai sa. Jadi itu nak kaningan benar pola hidup hati-hati kita. Berarti ikon kita do mangarajai aka sibulisi. Unang Allah kita di pejuju. Ima sebagai nak kedua na nengsi buat tota tapeyok di bagasan jamito. Nah selanjutnya na patuluhon ai sido naolo dirasuki setan manang roh jahat. Dia kadongan ni haulungan di bagasan Yesus Kristus. Molo berbicara dalam roh jahat. Gudang dona bui dijelason sebenarnya dijelaskan oleh Bible kita ini, Alkitab kita ini. Sebagai contoh, mulu tabiat jahat di ayat opati, kelicikan ni si polisi, tiki menggoda Tuhan kita, Tuhan Yesus selama di padang gurun. Nah, ini kelicikan ni setan. Nah, alana setanon termasuk makhluk yang jahat dan kejam. Di bawah kendali ini iblis. Jadi sering do jolma di songkopi setan. Madang tinggal setani di badan ni jolmai. Budo taberengon artinya budo non taja hajo di malang di bagas sendiri. Jiwa maju semua contoh na mulu kasetan na dipakai di songgopi setan jolmai tersurat do di Alkitab. Dibain gebe bisu mengungu tersurat moi di Matiusia ayat 37. Dibain jolmai gabi mapitung tersurat di Matius 12 ayat 22. Dibain mersahit solpot di Matius 10 itu ayat 10 rodi 10 ado. Dibain muse arung sahalak buru-buru mersahit nabukku bungkuk punggungnya di Lukas 10 ayat 10 sada. Jala adong do sampai berbuih mulutnya berbusa di Lukas ayat 30 sia. Artinya ima sebagai contoh rupani bahwa sana gudang do jolmai olo disonggopi jala diingani oleh si polis nakaningan. Nagabe kembali itu pertanyaan nakaningan isi do naolo dirasuki oleh setan. Nah, secara umum na tajaha na dirasuki setanon imana perjulu halak naso olo porsia tu Yesus Kristus. Nah, menjadi catatan di kita halak naso olo porsia di bagasan Kristus. Akka omana sering di songgopi akka sibulis nakaninganin jala tinggal di mana si maringan. Jadi artinya gudang do naso porsia tu Yesuson bui tadokon adong do na beragama Kristen tapi Kristen KTP
Jadi dia punya agama, tapi tidak menjalankan agamanya sebagaimana mestinya. Nah, jadi ima akka naolo di songgopi akka songo sibulis nakaninga. Jelas dong, molo na betul-betul kita mengalehot derita Tuhan Yesus dikuasai oleh Roh Kudus, kita pasti selamat terhadap setan onak kanengan. Di mulu di surat terdison di sada Yohanes 4 ayat 4 bagian B idok rupanya, sebab roh yang ada di dalam kamu lebih besar daripada roh yang ada di dalam dunia. Jadi roh todi nali dilehon ni debata didirita masing-masing ubal gedui sian nasa todi na adong di sadok portibio. Persoalan todi nakaning narong didiritaon sering tak abayon tang tabake sebagaimana mestinya. Jadi ima artina dihita di dokter di son molo na di songkopi ni halak sibulus nakaning ima nasoporsia di Tuhan Yesus. Habe ngadi yodolhor dihita asa totok kita mengandalkan Tuhan Yesus. Nah, kalau nggak dilihat dulu dihita masing-masing tol di nakaning. Nabadua honima molo naolo disonggopi akka setan nakaningan jolma nasering atau mau terlibat perdukunan. Nah, Oma masukna di son terlibat perdukunan budu gudang masuk dan tujuan. Nah, lawai mana merda tu asa malum saik na. Adong sahik di mana, lawi mana tu dia tu. Asa malum saik na langi. Lau membuat penjagaan di daging, kekebalan tu asa tahan pukul, tahan tikam, tahan tembak dengan nasing-nasing doa jimat-jimat, napurat tiar, dohok majau arwah orang yang sudah meninggal. Nah, artinya orang-orang yang bermain jalangkung, sudeno rentan don dimasuki oleh roh jahat. Jadi itu asa hati-hati kita unang dabadau mesudi unang taulahu ni akka na bermain-main sungni. Alana bebe rentani mana di ngasuki oleh roh setan. No papapaton. Bohado sarana kita mangalo mengadobi akka setan roh jahat. Mungkin na paling perlu tabotor rupani sebagai bahan di jamitata apalah di sadarion. Di sini dokter kita harus siap berperang. Jadi sudah itu kita siap mangalo sibolis, mangalo akka kuasa-kuasa setan. Jangan beri kesempatan kepada iblis. Surat jelas di Efesus 4 ayat 20 itu. Jangan beri kesempatan kepada iblis. Nah, artinya jangan kita unang talian kesempatan tu si polisi mabayar rencana. Nah, badua hon asa tapak kema akka senjata rohani. Nah, ya senjata rohani ini tersurat don bui tajahan dongan di Efesus 6 tersurat di Efesus 6 tajahan non
bagas tabi. Nah selanjutnya unang hita mangangga enteng tu roh jahat setan unang tadokon adang be setani na julu diarongi masai. Nah, HP kenyataan terhadapi sampai sekarang dan selamanya mungkin setan itu tetap ada untuk menggoda kita. Berusaha untuk menjatuhkan manusia. Agama sarung dongan kan. Nah selanjutnya asa unang murah kita terpengaruh. Jadi ikon arung do keyakinan di baga sediri tahun bahwasana kuasa Tuhan itu lebih dari segala-galanya. Jadi Roma kita itu Tuhan di bagasar tangiang. Asatung mergugu kita mengadopi jala di alien hamonangat di kita ganuk masing-masing. Jala di keseharian tapi totong mahita di bagasar tangiang di bagasan hatani di basa. Ima asa kembali nak kaningat tu palahu kuhatahon di Yohanes ayat 10 nak kaningan gabi daging mahataing jala maringat di tonga-tonga di tahun. Jadi ima nanang si hamonak konota di bagasan pertarungan di nguluta si Ganupari. Nah di sarapton di tadi topik minggu Septu Simon. Gukwaso do hatani Yesus. Jadi tahapor say mahatani Yesus nagkuasay. Asa tung dipalua hita sian akka ikatan AHP nama baik dosa di nguluta. Alana huaso ni Yesus sanggup paluahon hita sian cengkeraman ni dosa na naing membelenggu kehidupan ta. Tahapor siya ma Yesus naguk kuasay. Salom horas amin pasu-pasu kami. Kami do madok mauliate tu huwali Tuhan apala ditikyon ali Tuhan diramoti hu kami dinamanang yung hatam labadi imahal itu Tuhan saya ramoti ma saddo ulo nami asatu kami makaporsai hatami na makaporsai ho dito nga to kami ulo nami asa margugo kami mangalo ak kasubian ni si polisi unang ulo kami di ela-ela di bagasan ulo nami asa unang mabuha asiro hamali Tuhan ramoti kami jala pergugoy
nang dia kadungan nami nasubui ro martung apala di dikior di bagas joromo ima ada dia kana masa di hamolan nami di apala di pertikian ali tuan tuhodo hami mangalu-alu asa holi Tuhan na mangaliun akadalan nang bisa luhut aka ruasmu ima asa buhi hami bertahan mengadup yak kahamulan mulutung piadong diak kadongan nami terpapar marsahit alani tiada anonali Tuhan tukodo kubasa atami asa buhi mergugu jalalam lehonom mutong hahipason disude keluarga asa buhi hamung semer songon nasomal di bagas joromo songoni nang aka digugus pengendali lehot Tuhan hagugu asa margugu tong nasida mangulahon nakkaulon nang dihami pe sa luhut na masyarakat ajari hami ali Tuhan asa totong hami marroha banguluyon diak kasudi ahana dibahin pamarikta nami lao mengadopi nama sawa dang tarbahit kami agi ali Tuhan ulat tuhodo pengaluan nami alani markos ni roha rohani nahodo menjagai hami di sadu ngulu nami nang di pernguluan nami be ali Tuhan saya jari hami mangulahon asa tung gabe jolma si halomohon ni roham hami asi maroham tangion jala uloy mapangilon nami marhiti Jesus Kristus si balua hami amin maredde hita sembuk kwede nomor 820 Salam damang dainang ang kinapinaribot na di bagas gerejaon dohot na di bagas ta masing-masing malatema di amang pajamita sintu aja ni Robert Mentobin no pasatun hatana luar biasa pasun itu hatta mata pangasahon di nguluta asamona kita di nguluton mangaloni subia manang ahape luar biasa nang namura pasatun hatai Lo dihakai saya doktor na puna disertasi na makatai tentang todi. Alai ibu saat hatai tuhita las marhata laos majakoni saluhutna. Nama nguluk kita non di bagasan tangi yang pangodianon penglorohanai mah hari ini amang sintu amat tua sinurat ST. Titing nama saya di Huriata di Minggu 31 Januari 2021. Na parjolo Kebaktian Minggu 7 Februari Minggu Seksagesima Bahasa Indonesia Evangelium Yesaya 10 ayat 27 saha rodi 30 Epistel sada Korintusia ayat 16 saha rodi 20 do tema debatado hagogo otak mare Minggu kebaktian hita di Bagastabe
songon sedarion. Jala parhado dot aka perhubas don tim live streaming hotma songon namasa sedarion. Status ni huriata status lockdown dope minggu naro tanggal pitu dot minggu naro di tanggal 14 alani kondisi khusus dot kondisi umum na dong jonok tuhita dot dau tuhita asalas maroh tuhita haten Tuhan Yesus margohik kita mangalo subia saluhut menengah HP subia. Napaduahon sermon resort patupot tamai di hari Selasa 2 Februari di Hakai Perumnas Semelingkar masuk pukul 10 WIB. Napatuluhon diakonia sosial songon naung tatitikon na 2 hari minggu naung tabolus sadarion dung sidung acara ibadah lasudu tatama pasaton diakonia sosial tu akadongata alanya kahbot nirohan nang masa ditikin nang salpui na parjolo tu keluarga sintu Apriston FC Right idang boru siahaan na mangihut tu keluarga masintu Amartua Sinurat ST idang boru Malau na patuluhon keluarga nyonya nadabdab boru Silaban alanian non dusidu kita amen laus udu tatta do unang pula meret pehita sian inganat tahun sonima sosok di tasaluhutna namangihut na sorang na di hari Selasa tanggal 26 Januari 2021 di basa-basaan tuhata do sahalak dak danak boru di keluarga ni amang calon sintu acan Daniel Hutasoit ST inang boru marpaung hipasto dak danaki dohot naturasna mulate mari tuhata nang mengalusi saluhut na tangyang pangidoan hagabeon di dongata sahuria tatangya koma asai pas-pas ibur magodang dak danaki gabe halamuan itu hata lastrohani keluarga huria dohot negarata na palimahon nomor sait ruas nomor sait di bagasan parsait do inang nyonya sintu air Panjaitan Polri Silaban dirawat omnam di Rumah Sakit Royal Prima Medan Nasa Minggon tangyakon ma asatibu malum hipas mulak tu bagas nabe suang nima dot sude keluarga hipas tapotan nasida tumulan nasida sian rumah sakit nima tong tanyang tatu salut ruas nihuriata namar sahid nang penasida isolasi mandiri di bagas nabe nang pe isolasi di rumah sakit nang pe dia penasida tong mata tangyakon asa malun hipas boy mulak tu bagasna tu keluargana dot tu lona di bagasan gogo dot las niroha titing parhepengon parjolo pilihan minggu tanggal 24 Januari 2021 dana parjolo 271 ribu na paduahon 292 ribu na patuluhon 253 ribu pilihan diakonia sosial pilihan papaton 320 ribu subjumlah 1.054.000 pilihan na ibadah di bagas nabe stay at home tanggal 14 bulan sada 2021 situa je lumban turuan baru pangaribuan pungu sude 100.000 dohot pilihan diakonia maksudna pilihan pertanggangan na di hari Kamis pungu 30.000 jadi pungu masude 130.000 keluarga amang sintua marpaung baru lumban tobing pilihan minggu stay at home 24 Januari 60.000 pilihan pertanggangan Kamis 20 Januari 50.000 pungu masude 110.000 keluarga amang sintua Tambunan baru asibuan pilihan pertanggangan Kamis 20 Januari 30.000 pilihan perpuluhan sian keluarga ni amata sintu AS papahan nahinan akenakonna nalong di jalan Kaperta Ujung 700.000 rupiah hamalateon tajaldo hamalateon sian keluarga nyonya Siregar Boru Sian Turi Opu Amos
alahi paspasto sude keluarga nasida nadi mendanon dot nadi aka pangaratuan nabi hamalateon tuhuria Rp250.000. Tajal hamalateon sian keluarga di abang calon sintua Can Daniel Hutasoid ST nang Borumar Paung dina sorang dadana dina sida di bagasan Haipason jala di bagasan lastrohar na sida pasahaton hamalateon tuhuriana kudangna Rp500.000. Naparpudi ruas namar ulang tahun. Nah, dari Kamis tanggal 20 Januari 2021, Gokma umur ni Boru ni Huriata, Rahel Metanoia Sinurat, umur 17 tahun. Laos tiba sahat naturas nasida do, keluarga Sintu Amartua Sinurat ST nang Boru Boru Malau, Hamalateon Tutuhata Marahite Huriana, Tuhuria Rp250.000, Pendeta Resort Rp250.000, Guru Huria Rp200.000, Parhalado Rp200.000, LSC Rp200.000, PPR Rp200.000, Punguan AMA Rp200.000, PNB Rp200.000, Penguma Sude Rp1.700.000. Majelis Dot Parhalado Pasaton Selamat Tahun Baru Ma Tuborni Uriata Rahel Metanoia Sinurat Gajang ma umurmu sehat-sehat maho lambaju ma nang persekolaanmu dapat ma na pinarsita ni roham mardame sonang maho dingolum rap dohot sude keluarga besar Sinurat lasongani ma hata pangiduan do pakirimon di pasat majelis Dor Pahalado di sude ruas ni Huriata namar ulang tahun hatu tubuh do ulang tahun parho ripeon na sa mingguon Tuhan Yesus memasu-masu uhut mangaramoti hita saluhutna. Punguma sude hepan natapa punguna sa mingguon Rp4.114.000, Rp4.114.000. So ni ma saha ni titing tapi nasama tu amang situa M Sinurat. Tapasada rohata martang yang mahita. Jehovah debata amanami namar habangsa di Banua Gijang. Mole hati male Tuhan ditikyon nunga las itu turohan nami. Naong dipasahat na posom amang situa JR Lubatubing apalatak kasal Tuhan hatami sahat tuhami ganuk nadong di bagason kaparhubas bu perhaladom dohot tu sude ruas na mengikuti ibadah kebaktian secara live streaming di Bagas Nabi. Ale Tuhan tabay ma haporsyaon nami ganuk marsada-sada asa dijako kami huaso ni hatami jala ima pangasahonon nami mangalo aka tahi ni parjahat nasay naeng mangarongrok kami madabuhok kami ali Tuhan asa dauha misekko lasroha nami huaso ni hatami madipake hami ali Tuhan manaluhon sa luhu ni gulmi ni akasibulis na naeng mangago hami terlumobi mangago haporsyaon nami tuho ali Tuhan. Pasu-pasu mana posom napasahatok katami apalatakas ditikyon tabay habisuhon. Tabay kalas ni roha doa kapasu-pasom dinasida tusude keluarga. Ramoti na niulan ni tangan na le Tuhan. Asalam pakyaw mudo pedenggan di hari marsugot taduan. Manariason hatami di Huriam dohot tu ganuk jolma. Jehovah debata amanami mauliar tong dipasahat tami oleh Tuhan Allah buido pehami mabigi hatam di Huriamon ramoti jala pasu-pasu masaluhut akka perhaladum majelis perhaladu doa akka nasay tong mangalior rohana mangaraduti saluhuna ulaon perhuriaon jan guru huria
akka BPH parhalado saluhutna kaseksi jala na marhobas ditikyo na li Tuhan ramoti saluhutna biking vokal pemain musik parageda tim live streaming dohot na sotar gorahami do pe Tuhan nasay para dihod ingananon buy pakyon nami denggan ias jala las rohanami hudul di bagasan jorom na badiyaw na li Tuhan tabay pasupasum toake na komuna say makubasi ulaon di setiap hari Minggu. Ali Tuhan terkhusus di tikyon asalam dinggad dope pangaridion nami dia kaulon nami tiap minggu marpungu doa ka parhaladom seresot midad sada marsiajar di hatam na yuluhon ni amang perdita resot nanay ngadong sermon ali Tuhan di hari Selasa tungpe sehali 2 minggu kami marsermon ali Tuhan saya tongdo ramo tamu jala paso-paso musaluhu naka perhaladom satung boy kami marpungu mabege hatami marsiajar asal tung lam tikos jala denggan diatusi kami jala tabba pangatusion nami di hatami ali Tuhan ay gudang dope naso diatusi kami sa luhu na jala mangulu do hatami di bagasan ngulu nami molo sa ilam di persiajarami hatami lam gudang do kuwaso ni hatami di kilalahami ali Tuhan ramoti ma ulaon nami persermonon nami di hari Selasa pos doroha nami rado tamu jala donganamu amang padita nami mangulahon sa luhu nai jala ramotamu saluhu naka parhalado dohot yaka ruasmu naulo dohot di parsermononi di tikyon gomos di panggirohai mele Tuhan di situasi ni huriam naikon terus dope hami ale Tuhan marminggu di bagas nami be ala ni situasi dohot kondisi khusus nadong di kota Medan dohok di bangso namion tuhodo pasahaton nami saluhu nai ali Tuhan pos dorohan nami nang pe di bagas nami be kami dang nama pakpurangi perpunguan nami nasongon nasomal terkhusus dang nama pakkurangi boha ali Tuhan persekutuan nami dohot panobaon nami tujulom nangpe di bagas nami ganup marsada-sada tongdo pangidon nami tuho ale Tuhan asalam tumibu ma salpu nama saon ima pandemi COVID 2010 sia marhuaso do hatami badawon saluhu nai jalaido paimai maon nami disido hapor siaon nami asa tung peboy kami mangulu sahatu sadarion holan hatam holan hapor siaon nami di huasao ni hatamido nadi pangasahok kami ramoti yakka dongan nami saluhuna nahona di pandemion mungkin merasa nasida serasa isolasi mandiri di bagas nabi isolasi mandiri di rumah sakit manang di dia penasida le Tuhan leom malas ni roha jala satung di boto nasida ale Tuhan hodo napuna saluhuna jala buido hatami pamalupon sahik ni nasida lam tabama haporsen nasida tuho ale Tuhan pakai akan aposom naung dileoko habis taron habisukon dokter para medis saluhuna aka tim tenaga kesehatan naung di parbohaliho nasida gabe habauran di pasu-pasum perpanjangan di tanganmu mangalehon hamalumon tua karuasmu na bigasan parsahiton dibigi hamin wayang ditikyon nyonya sintua rasmiun panjaitan buru silaban di rumah sakit
donuaeng di bagasan pengobatan alani penyakit tertentu. Pamalum male Tuhan, sopak longos rohani jemaatmu. Ala itu tu las rohanami ditikion nga di begehami barita sian inangi nunga lam tenggan ngatum lakuni. Ayala di pekalahon nasida do balga di paso-pasum tu nasida. Lam ditadda nasida nguluna na setong diramoti jala di paroroto ali Tuhan. Diopung amos tong mangaleok kamulaten na tuhuriam keluarga ni almarhum situa Pak Pahan tong do di pasu-pasu na sida terkhusus di anakomu calo situa Chan Daniel Hutasoit ala di balung leoko ali Tuhan nagabi sihol ni rohani keluarga ngadi leoko tu nasida yanakon buru oliate male Tuhan nunga parliling di paibanasi daon jala di pangidohami rap di huriamon jala dia lusihodo tang yang nami le Tuhan moliate male Tuhan tong mapaso-paso anak komon calon situa Chan Daniel Hutasoit dot inang boru marpaung asabui madalato tanggung jawab ni nasida mangarorot yanakon nong di pasburu ne pasahato tu nasida asaboy na sida anak kono na leto hagabi haboran ni pasu-pasum supaya le Tuhan para raton hatami diari marsugut haduan alatong nong gabi anak komodo buru nong dipasahak motu na sida ale Tuhan ditikyon las rohani buru nami Rahel mengikuti ujian nasional memasuki perguruan tinggi tuho dotong pasahaton nami saluhuna cita-cita doh masa depan ni buru namion. Songoni tong tu saluhut akaruasmu na seumuran dohot ibana na berulang tahun di dabagasan minggon na le Tuhan na subuhi tarkorak kami sada persada le Tuhan tabayu murna gajang pasu-pasu nasida ramoti leon kesehatan doh kesegaran jasmani terlumobi asa lam tabba hapor siaun nasida lam tabba dope akau ucapan syukur maka molatehon saluhu ulu nasida tujolom ale Tuhan muliate male Tuhan ditikyon nunga salpu perminggon nami ngasai perminggon nami ditikyon ale Tuhan mula mahami tu bagas nami be jala marsugot ulahon nami maulon nami sawon nasomal tuho dotong pasahaton nami ngulu dohot todi nami aladang barani kami badalani ngulu nami ale Tuhan anggo soho di pangasahok kami bigi matang yang namion ale Tuhan dari pasahat kami tujulom holan mangasahok warni anakmu Yesus Kristus si pangulu kami amin. Jongjong mahita martangyang pasato peliata tu debata. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo harorohan ni pasu-pasu dohot sileon-leon. Rodi akadingkan basa la mauli utus. Mauliate mausub jala huboto hami. Gudang ni sileon-leon muli hami.
Siajari mahami, asalam girgir hami madok mauliate tuho. Uhut pasahato pilihan nami, dalan lahu pasangapon ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rapita mangindo. Aliyama nami na di banua kijang. Say pinarbadia maakuarm. Say Roma harajaon. Say saut malamanurham di banua tongon songon na di banua kijang. Leo matuhami sedarun hanguan siapari. Say samarusan nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tukyu tupang juna. Palua mahami sian pangako. Ay huruna punah harajao. Doa aku. Rodi hasang ngapon saliling-liling na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Mahita. Di soldak ko Tuhan Dewata Mabuhina tuhita. Jala saya asima rohana mida hita. Di dopak ko Tuhan Dewata Mabuhina tuhita. Jala di pasaur madamena tu tondit tabi. Amin. Salam selama hari Minggu. Salam damang dainan. Horas. Hudul maju hita di inganat tabi. Tapatota majo partording ni pakatayota.